Khulumkha jotono no, tini puila o ang Bangla bai sanai, erpore Kokborok bai sanai. সবাইকে নমস্কার। আগামী 1 তারিখ জানুয়ারি 2026 সকাল 10 ঘটিকায় আইপিএফটি পার্টির প্রতিষ্ঠাতা এবং দলের প্রথম প্রেসিডেন্ট তথা ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের প্রাক্তন মন্ত্রী পদ্মশ্রী স্বর্গীয় এন সি দেববর্মার প্রয়াণ দিবস উপলক্ষে ওনার পৈতৃক বাসভবন খোয়াই জেলার তেলিয়ামুড়া মহকুমার মহারানী গ্রামে অনুষ্ঠিত হবে। এখানে উল্লেখ থাকে যে গত 1 তারিখ জানুয়ারি 2023 তারিখে উনি প্রয়াত হয়েছিলেন। তো আগামী 1 তারিখ জানুয়ারি 2026 ওনার তৃতীয় প্রয়াণ দিবস। এই উপলক্ষে আইপিএফটি দলের পক্ষ থেকে দলের সমস্ত শাখা সংগঠন এবং ডিভিশন কমিটিগুলোদেরকে পদ্মশ্রী স্বর্গীয় এন সি দেববর্মার তৃতীয় প্রয়াণ দিবস পালনের জন্য নির্দেশ দেওয়া হয়েছে এবং দলের অফিসে ওই দিনে একদিনের জন্য দলীয় পতাকা অর্ধনমিত রাখার জন্য বলা হয়েছে। মূল অনুষ্ঠানটি হবে আগামী 1 তারিখ জানুয়ারি 2026 ইং সকাল 10 ঘটিকায় খোয়াই জেলার তেলিয়ামুড়া মহারানী গ্রামের অন্তর্গত স্বর্গীয় এন সি দেববর্মার পৈতৃক বাসভবনে আইপিএফটি দলের সমস্ত কেন্দ্রীয় কার্যকরী কমিটির সমস্ত সদস্যগণ এবং খোয়াই ডিস্ট্রিক্টের সমস্ত এমসিসি সদস্যদের এই মূল অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকার জন্য বলা হয়েছে। IPFT east Teliamura division কমিটির উদ্যোগে এই মূল অনুষ্ঠানটি আয়োজন করা হবে। আইপিএফটি ইস্ট তেলিয়ামুড়া ডিভিশনের সমস্ত সদস্য সদস্যাদের এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকার জন্য বলা হয়েছে এবং এলাকার সমস্ত অনুগামীদের এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকার জন্য বিনম্র আবেদন রাখছি। Khulumkha jotono no, phainai 1 tarik January, IPFT party ni je songchanai members totha dolni, IPFT dolni puila president ebong Tripura Rajya Sorkarni prakton montri Padmashri Sorgiyo N C Debbarma sir ni thwijama sal thangnai 1 tarik January 2023 tariko bo thwijamani o salo, hwnkhe bwskangni 1 tarik January 2026 o bini tritiyo, mane third, bini tritiyo proyon divos ba thwijamani sal kwlaio. O upolokkhe IPFT ni dolni pokkho theke ang General Secretary, dolni somosto sakha songothon ebong bini je division committee, chini jotto IPFT party ni je division committee norokno saklaimung rihoro je Padmashri Sorgiyo N C Debbarmani je thwijamani sal, obono palainani bagwi agini hai khlai kheno palainani bagwi saklaijakha, sahorjakha, ebong chini party ni office o o salo chini je IPFT party ni potaka no puila tisawi ulo ordek jora khlaiwi potaka no ordek khlaiwi tisai tongnani bagwi salsa tongnani bagwi sajakha. Hwnkhe je chini je mul onusthan wngnai abo 1 tarik January 2026 ni phungni 10 ta somoyo Khowai district ni Teliamura je Maharani je chini sir N C Debbarmani je nok, o nogo onusthan wngnai. Hwnkhe logi aboni slai swkang sir N C Debbarmani simalwngo thangwi, mango thangwi chwng khumtan rok boklainai. Tai pasapasi diborni jorao kaisa alochona chokro tongnai. O pandao IPFT ni jotto Central Executive Committee ni members, pasapasi chini Khowai district ni jotto MCC members rok jesa khe phano o pandao manjaknani bagwi sahorjakha. Oboni logi je IPFT party ni Teliamura East Division ni jotto je members borokno bo o pandao thangwi manjana bagwi sajakha. Muloto ei je onusthan o program no twi dulnai chini IPFT Teliamura East Division ni je committee rok borokno obono twi dulnai o chikonsa saklaimung no saklaina bagwino tini ang kaisa press note rinani bagwi tini media ni bwskango ma phaikha. Jotono no hambai, joto NC Debbarma sir no je hamjaknai tei joto Tiprasa rokno koinai o salo sir NC Debbarma ni bagwi bini je atma bini bagwi prayer khlainani bagwi chwng IPFT dol ni pokho theke pasapasi ang bektigoto bhabe onurodh ba request narwkjago, o kok saklainani bagwino ang tini kaisa saklaimung ma saklaikha, jotono no hambai.